2 гектар, 4 сюрс быдмӧг. Коми пырӧдчис йӧзкостса «Сад памяти» акцияӧ. Сыктывдінса Яснӧгысь неылын пуктісны неыджыд пожӧмъяс. Быд пу Айму вӧсна Ыджыд тышын погибнитӧмаяс йылысь память. Кор нин быдмас выль вӧр, висьталас Павел Королёв. Наталья аслас семьяыскӧд пырӧдчӧ «Сад памяти» акцияӧ коймӧд во. Сылӧн кывъяс серти, быд пу — тайӧ абу сӧмын парма видзӧм да паськӧдӧм, но и геройясӧс нимӧдӧм, кодъяс пуктісны юрнысӧ чужан му вӧсна. Я думаю, что в России нет ни одной семьи, которой бы не коснулась война. Чайта да, Россияын абу сэтшӧм семья, коді эськӧ эз тӧдлы войналысь курыд кӧрсӧ. Та вӧсна ми быд во челядькӧд садитам пуяс тшӧтш и горт дорын. Сыктывдін районса Сёська сиктын миян быдмӧ нин куим аллея. Тайӧ дзолюкъясыслы 3 арӧс, и сӧмын 80 во мысти тайӧ пожӧмсӧ позяс пӧрӧдны. Сэк кості вӧр овмӧслӧн медшӧр могыс — пуктыны сы мында жӧ пу, мыйтӧм кералісны, пилитісны. Ӧні Комиын тайӧ лыдпасыс матӧ 49 прӧчент. В общем-то, классики отечественного лесоводства говорили как? Вӧр быдтысьяс эз весьшӧрӧ шулыны: керыштін кӧ пу, сы пыдди выльӧс садит. Та серти миян регион водзмӧстчысьяс лыдын, но могыс зэв на уна. А медым пӧртны олӧмӧ тайӧ могсӧ, колӧ кӧйдыс да быдмӧг. Ӧні Комиын уджалӧ куим питомник. Но регионса вӧр-ва видзан министерствоын кӧсйӧны ловзьӧдны Сыктывкар бердысь шӧрин, мый тупкылісны 20 во сайын. Ӧд вӧр сӧвмӧдӧм да паськӧдӧм серти уджыс быд во содӧ. Но я отмечу, что мы в прошлом году были одними из лидеров России по лесовосстановлению. Кольӧм во вӧр садитӧм серти Россия тшупӧдын ми бура асьнымӧс петкӧдлім. Ӧні колӧ пуктыны вӧрсӧ 4 сюрс гектар мында, а ставнас могыс сувтӧдӧма садитны матӧ 60 сюрс гектар. «Сад памяти» акция подулын уна сикас странаын миян войтыр таво пуктасны 27 миллион пу. Буретш та мында морт погибнитіс Айму вӧсна Ыджыд тышын. Павел Королёв, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.